Dix na la mano. Corporal, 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 Corporal Otodo, over. Corporal Otodo, Corporal Otodo, are you in position? Over. This man don still carry woman again. Corporal Otodo, you dey with woman, you no dey talk? Ha! Where? Corporal Otodo. This one don go carry woman. Eh? Today I need 50K in this roadblock. If 50K not complete. Officer, wait, officer! Officer, officer, wait. Hey! Officer, see, I mean, like, beating me everywhere. Officer, as they beating me. Who beat you? Officer! Officer! So you mean somebody beat you up like this? Yes, officer. And you have Nigerian police in this country? Somebody beat you up like this? Why is it that it's now you are coming to report this case? Officer, before I fit leave that place where dem beat me so, officer, e take me hours o. The person that beat you, I hope he has money. Officer, he go get money. Because I don't want to attend to any case where there is no money. Let's go. He's mad. Officer, he go get money. He's a bastard. He dey work. He will regret of beating you. If somebody beats you up like this, he's an animal. I will deal. Who is that? Who is that person? Officer, na me and my girlfriend na get problem o. I come there, I say, okay, wetin I buy for you? I say no dey date me again, make you return and give me. Come say make I come collect am inside barrack. You are correct. Now come go barrack o, soldier barrack. The boy wey beat me so na soldier. Wait, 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 calm down, calm down, calm down, calm down. Who you say beat you? Army. They beat you for where? Inside army barrack. Bar wetin? Barrack. Bar wetin? Barrack. Wetin you go find for barrack? I wan go collect wetin I buy for my girlfriend. I say make she return. I say make I come collect. I say, hey! What? My brother, you forgive the army o. All my body dey pepper me o. You go forgive the army. I wan arrest am. Make I follow you go. I be vigilante o, I no be police o. You are an officer of the law. See your police badge now. See your badge. Officer, we don dey dress, we don dey dress like police. Now you never see vigilante wey uniform resemble police. Officer, if you don't do this for me, officer, I will record you with my phone. If you record me, I go arrest you. Officer, I go record you with my phone, say you no fit protect lives and property. In short, man, you are under arrest. Officer, you are supposed to protect lives and property. You are under arrest, you mad? For what, officer? Eh, for obstructing an officer of the law in duty. Officer, army beat me, they take my girlfriend, you dey arrest me. You are, complainant is not the accuser. You are an idiot. Officer. Shut up your mouth, you are under arrest. Officer. Find money for bail, you know. Officer. I never reach station, so you no fit bail yourself. Officer, why, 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 why? Hey! Why to me, ah? Now they never leave you. They have left you behind. Continue.